Pathian bia kan ngai ṭi hna lai. Thiang Thlarau kan sawm hna la le minute 15 20 karlak te Pathian bia ka chim la le mah dih hnu ah na ngeihmi zoh hlah. Pathian nih a kawlmi hna minung hi amah a zummi hna minung hi a kawl hna lo te. Amah a zum cio mi minung hna chungin ahodah ka hman lai ti a kawl tikah cun a zummi hna ka kawl hau ti lo. Zeicahtiah a zummi hna chungah khan kawl cang te. A zummi lawng te chungah khan Pathian nih mi hman ding a kawl hna tikah cun te amah zumhtlak a sinak a zum ngammi hna tu kawl ve cang hna te. Kan fian thiamnak dingah a zummi lakah Pathian nih an lei ding minung a kawl hna tikah cun a zummi kha kawl ti hna lo. Zeicahtiah a zummi an si cang caah khan cu a zummi lakah cun Pathian zeitluk dah chiat caan ah, har caan ah, ṭhat caan ah zumhtlak a si ti ai bochan ngammi minung hna tu kha a kawl hna tiah James Hudson Taylor nih a rak chimmi bia le a si kho bak lo timi lawng in Pathian rian le mission rian cu thawk ding si. A si kho tuk ti na ruahmi kha cu na thawk lo zongah ai ṭuan cia ruah ciami si ti. A har bakmi rian kha Pathian he cun ṭuan i thawk a si tikah cun zatceo cu ai ṭuan cang, zeicahtiah Bawipa rian ṭuan hram ai thawk ve na sinin a ti. A chim a kong he tuchun caan ah hin chim kai timhmi si. Bible Cathiang ai tlaih zungzalmi keimah nih ka van rel chap ve lai. Isaiah 55 relnak 8 le 9. Bawipa nih ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil ti ning zong nan thil ti ning he ai khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi a san deuh bang in ka ruah ning le ka thil ti ning zong nan ruah ning le nan thil ti ning nakin a let tampi in a sang deuh. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian dawtnak thawngin damte kan um ahcun April ni thum ah hin CEC USA officer cheukhat le American ramdang lei he pehtlai in rianṭuantu sineih committee tonnak ding hi tu hi khiah a si cang. Cu chungah cun officer chungin rian an thiahmi pathum le mino chungin rian thiahmi pakhat kha van thim si i cu tan ahcun kanmah bu chung zong in a tlamtlin ahcun CEC mino hruaitu pastor te nih khan qualify bakmi tiah kan mino chairman zong kan thim piak le kal khawh le kal khawh lo kha anmah chungkhar nawl si te la le tamte kan um ahcun American Senate pawl he IDP rian kan ṭuannak tu i kan thaw i kan ṭuanmi a hleice in Chinmi nih mission rian kan ṭuannak le bawmhnak rian kan ṭuanmi vialte lak ramleng huap in mi Delhi i kan tuahmi Agape Mission School kha kan fale minung pathum nih hawi sin an va lenmi hna siang kha si le cu lo cu a min hngal lo in rian tampi ca ai ṭuanmi um i min hngal tein report van pek awk tlak kha mah siang te kha kan ngei. I mah sianginn ai thawknak kong te hi Pathian nih a hram a thawk i ai tel ve mi ah a kan ser ca a kan fial caah khan an khua hruaitu Hakha Chin Community hruaitu Pu Za Cung Za Thang hi an chairman si. Cu nih cun hi rian kan ṭuannak hnga ding caah hin an mikip hi kan chimh ko hna nain zeiti hmanh a si kho lo i CEC lei hna in zeitin a si kho hnga maw ti kha an rak kan thanh tikah si khawh si khawh lo cu zapi hnatlak le Thiang Thlarau rianṭuannak si lai kan ti. Hi ti van ruah ahcun Chinmi nih Delhi khualipi ah sianginn cu van chim lo inn hlan i khuasak ding man i ruah khawh ding si lo. Bombay le bang ahcun Amitabh Bachchan ti kan rak uar tukmi mithun te hna pawl nih khan dakaw Bombay ah khan inn pakhat an ngeih khawh lo ti si cu. Khualipi inn man minung tam tuk, vawlei cung i minung tam cemnak ram an si India cu. Cu ruang a sifak zong an tam cemnak ram kan si. Ka hei cu impossible a si kho bak lomi kha a si kho i atu ahcun siangngakchia 349 tang thiam tang hra tiang ka ngei, a kalnak kum thum reng lo si cang. Cucu zong cu Senate committee rianṭuantu hna le atu kanmah Chicago i atu i kan senator zong hi cacawn ni thum nih ra ve la le kan vai tong ve te hna la dam te kan kal khawh ahcun Themi timi nu kha Ludik ti si min a last name kha cu ka van chim thiam tuk lo. Ka hei chim duhmi cu zeidah si cun Judson Tyler nih a timi cu Pathian khuakhanmi le minung nung khuakhanmi cu van le vawlei a hmet ngan ai dan bantuk ai dan caah hin ti keimah a ka zumpi a ka zumtu hna lakah. Zumhtlak Pathian a si ti ai bochan ngammi minung hna kha a hmangtu Pathian a si ti ai teihmi te hi tuchun ah hin kanmah Laimi zong nih kan cawlcanghnak tete kan hmuh kan tonmi si ti hi van langhter ka duh. Kanmah chungin van thok ko sila keimah hi miṭhalo ka si ka ti ah van chim cang hnu khin cun nan an lung te khin la sian a ṭha tuk ko ai dawtnak na ngei nai toi dor ne ka ti le ka ṭhat lo cemnak cu khual kan ngeih paoh ah hin phungchim ding nak hin zeitin na khual hmai ah kan bu hi kai fak hna la ti ba ka ruat le tuchun zong he khual kan ti la ma lai kan ti hna la dak he kanmah hawikom unau hla zong cang kan sak piak cal kan member e mangbawi pa zong hong lut hong phan cang ceupi Indiana le pazit thlan an si pathum te eh kan i lawm si khual panga kan ngei cang hna le thla cu van cam ta ko tun hnu mi thangchiat kan hmang ngai cu kan nih he meeting kan a kan tuahpi le kan tuah lio khan kan ni pum cu pum han nazi pathum le minute 40 cun a dih ko la ti si na tein nipi ni le khual ngeih ni si ca kan tlawmpal cu caan kan van lak la le Minung hi kan ṭha ko ti kan i ti len ko zong kan ṭhat lonak theitu hi Pathian le kanmah hi kan si le Kawi Lian nu hi zingka van tho le ihkhun talei te khin khup te khe bil le van tlaih le ka thawh ve khan cun van ṭhu le thla khe kan campi tawn le a thlacammi ka ngeih tawnmi cu Bawipa ka sualnak hi ka samfa kan tam deuh ti khi chim tikah khin cun zeiti ti hmanh ah khin ing kho ding khin ka ruah cang. Natin van mawhchiat citcet ahcun mu cakei ka i purh bak khi si cio ko. Nan sining kan sining si cio ko la cu mu. Le kanmah zong he kan Khrihfabu he kan van i fak ve lo ahcun kan nih he tlawm tuk lawng khuasa mi kan si tikah hin hong tawn i gospel rat nai hong i fak awk khi ṭha ve lo le hong rami sin i fak duhnak thinlung te he chuak tawn le kan mino pawl cungcin in van thok ka fapa ke bawlung hna van chu ve le high school kai la ti le bawlung chu chu thiam ngai te kan hei fak len ko na te tu khole kai ding kan sok le zei hla kai la ti le ai thei ti lo he tia he a u le pawl nih ruahnak an cheuh sia ben zong nih ruahnak a cheuh le a pakhat hmanh tu tiang ai thim kho lo le khole kai i cawng lo i a song a um ding phun khin bawlung chan cing ah thlin i phet lung ah bawlung i lung i mei hmihnak kha bawlung in che i kut ka tawh zong bawlung in che i on ding thong tiang kan dir cun khattale ah kan fale chung in master nan la a khongṭenh hna nan si atu master kai lio mi zong nan um 99 99% ne high school nan dih khawle ah tam deuh nan kal rian lei kal mi zong no worry lam pahnih kan i ṭhen hna khoika kan kal poah khan thawk awk tlak tampi kan fa kan nau nan um phungchim tampi kan ngeih phungchim phun hnih peng kan ngeih hau fimthiamnak biapi lo timi le amah Pathian theih biapi ti ti khan an chim duhmi cu Pathian na theih hmasa ṭung lo cu na fimnak hi hman awk tlak lo ti an chim duh ti kha theih Pathian ka theih paoh cu fimnak cawn hau ti lo ti kha an chim duhmi si bal lo. A cawng lomi zong nih keimah nih fimthiamnak ka cawn lo tal ka hmuh ka tonnak in ka rianṭuannak in ka tonmi hin vancung fimnak chapchih ka si ahcun ka fim ko ve ti zong ka hngalh khawh ṭhen. Zeicahtiah thluak cu bawlung bantuk chuih sawsawhtu ding ah chiahmi si lo le a tuaktantu ding kha si. A cawngtu ding kha si. Planning a ngeitu ding kha si. Le atu ah kan fa kan nau tampi siangkaimi an lungdawhnak an hong chuak ciammam le kanmah kan fale pawl he kan hna le khoi hna man zoh tikah khan Laimi nu le pa tampi nih an chimmi cu Ziam he kan nih atung lung in kan hong ra le khat ah cu kan hmuh le an ni siang kai le cu kan hmuh ve ko cu hei ti rong van chim kan lungdong. Nga cu kho cun Laimi mirum chor ka tete kan tam ngai American hin maka kha cacawk mi an si lo. Business tuahmi lawng te si tu lio Laimi chor ka le ram le miphun rianṭuannak Khrihfabu ca zong thawhlawm tampi thomi kha rian sipuai tuahmi kha si. Cacun mino tinrang kan tuah tik zawn line pahnih zeitindah kan komh khawh lai timi hi tampi ruahpiak lio chan kan phan. Sinatein tu tio mino nih hin zeidah a hlawk deuh ti lawng kan tuak lengmang i tuchun caan ah keimah nih sawm kan duhmi hna le tuak hna si ti ka duhmi cu sipuai ka tuah maw tam deuh ka hmuh lai maw si lo si le siang ka kai dah ka nunnak hi a him deuh lai i hmailei caah a ṭhat deuh lai ti kan tuak hlan ah hin Hudson Taylor kong te hin ka fimthiamnak hi Pathian caah zeitindah ka hman lai? Ka rum si ahcun ka rumnak hi zeitindah Pathian caah ka hman lai timi tuak hram in thok hna usih ti tuchun ah sawm kan duh hna. Engineer kan aw. Atu kan mah buin pray and worship van kan hruaimi hna kha doctor tlawmpal ah medical doctor sila thla kan campiak cu ma mu. Mah hna nih pray and worship a kan hruaimi te hna ruahchannak um cu. Ka fanu borte zong kha tu hi nurse ka kai la ti le campuai phit ding ah hin thla thum chung ai din cang la ti a rih lo. Le Thazaang zeitin thla ka pek hnga ka ti le ka fa voi thumnak tal cun awn i zuam te ko mu ka ti. Zeicah ti cu voi hnihnak sungmi an tam ngai ti si le lai mi kha. Hei chim duhmi zei dah si? Nurse hna nih a simi, accountant hna nih a simi, master degree simi hna nih pulpit in nan kan hruai mino nan kan hruai tikah nan van upa i nupi ka ṭhi la dih la va ka ngei la le a dih dah timi kha atu i kan khuaruahnak nih a phakmi mah kha si. Pathian timhpiakmi mah lawng a si lo timi Hudson Taylor kong han chim kan duh hna. 1832 ah England ram khua hme te ah chuak a khua min cu ka tial ko le ai chinchiah huam min cun rak zoh te ko ka chim zongah a tan ka pi la lo a chin zong nan chinchiah la lo. A chuak i kum 17 a si ah Pathian a hngal. Pathian a hngal i Pathian a hngal ah hin Bawipa nangmah kan hngalh hnawhchan hi zeidah ka caah na ka chiahpiakmi si zeidah na ka fial timi hi pakhatnak bik ah Pathian nih na chawn i a hal cemmi si. Tawinak kan chim si ahcun Pathian ka hngalh hnawhchannak a bik cu keimah hi China ram ah missionary rianṭuan ding bak ah Bawipa nih a ka kawh a ti i China kong tampi a rel. China kong tampi a rel tikah China cu vawlei cungah milu a tam bik pahnihnak ram an si i China ram ah hin Pathian zumtu pakhat hmanh an um lo ti kha a hngalh. Cuka ram ah cun va lut ning law ka rin ṭhan keimah nih Thiang Thlarau ha ka pek ti mi mithi thawhternak khuachia khuavak ṭhawlnak le pakhat hmanh ngeih lo tikah khan cuka ram ah cun kal ning law zeitindah thawngṭha ka luhpi lai ti number one a ruahmi cu kan fale nih nan ngeih ciami kha pakhat hmanh ngei rih lo. Number one a ruahmi cu thiamnak pakhat ka ngeih hau ti. China minung hna nih an herhmi thiamnak pakhat Bawipa rak ka pe ti. Pathian nih a auhnak cu sibawi sinak lei in a auh. Cucaah operation tuahtu surgeon pa kut tangah a cawng i mihlai operation tuah a cawng. Pahnihnak, khi ka ka kal tikah cun atu i England ram i ka eimi ti rawl ka ei khawh ti lai lo caah hin zei rawl dah ka va ei te lai timi kha a zoh i China pawl nih an eimi buh meh kong cu kan khat pah dih ko. China restaurant kha kha lio chan ah cun atu restaurant kan eimi China restaurant rawl khi si lo, sifahnak i um dingmi rawl kha van tuak ko. Mah bak kha do England ram in ei thok cu a kal hlan ah vawlei cungah Pathian rian ka ṭuan cang lai ti cun thongthang ka thlak sual tiah thongtlak hna ai cinh ciami hna an um. Chim ding tampi kan sia peng zong nih tlawmpal tete tuanbia kan chim tawn ko. Mah rawl a ei i ai thok in a chungkhar piah tana chuak hi fa a thi lai ti a der ngol cang. Na chungkhat salo rual chan hi ti bak i ai neih mi rel la 97 kan um mi hna daw lo ma China zeihmanh hngal lo mi ram ta cun ro ei hna cun na cin an ti an thah ding. Ka cawn ri hau tu tluk in cun kai hmang kho lai lo ti le baya London ah ai ṭhial. London ah a professor pa cachimtu pa nih khan annih cu medical kai mi cun theih ko la ṭuan ṭuan kha lon theih ko la internship chiah lengmang si kamah therapist a cawng mi hmanh nih khan atu sizung ah chaplain min internship ka chiah cu kha bantuk pungsan khan an va chiahnak ah khan operation a bawmnak mizaw ah ding mi ah a kut ai ah sual. Hudson Taylor nih a kut ai ah sual. Professor pa nih i din mizaw ah pal cu vun chim lo, mah le mah kut hmanh ai at mi minung nih cun doctor surgeon cun na tuan kho lo lam la sila ngoi. Cu zan ah Pathian sinah thla cam i Hudson Taylor nih a chimmi cu ka professor pa nih hitin a ka ti, keimah cu a sinah cun cawk kho ding ka si ti lo, sihmanhsehlaw Pathian a ka kawh ka zumh ka zulh si ahcun Bawipa zumhtlak a sinak kai bochan si ahcun China ram ah hin mizaw taksa ka thlop ka thlop hna lawng hmanh si lo, thlarau a tlau dingmi China minung million 300 lakah khamh ṭha ka aupi lai i taksa he thlarau khamhtu ka si lai ti kha 100 ah 100 zumhnak a ngei, biakhiahnak he thla cam. Cu lio cun China kal na duh len zongah tu bantukin visa sok in don tuk chan si lo. Siangpahrang uknak si, dynasty of king and queen. Siangpahrang uknak tang an um. 1990 kum thum ah atu i ṭawlhai tama kan timi kan u kan nau pawl nih zanlei zongah an kan piah dingmi hna bantuk kha an siangpahrang nu le siangpahrang pa uknak an duh lo i an doh i Menkhing timi khua kha ṭawlhai tama nih an lak. Atu kan nih thlatlang kan van lak ṭhan lai bantuk khan an van lak i cu an lak i king le queen thum an van i timh lio ah khan cozah nih ramdang mi phihnak vialte kong an i tuaitam lio an i an zoh khawh lo lio te ah khan China Association Evangelical Association nih Hassan Thailand nih China kal a duh ti kha an rak theih tuk cang caah khan caan ṭha si tu lio na lut kho na kal la maw ti le 1950 kum thum September thla ai thawh le tilawng in ai thawh. Tilawng cungah kai ka kal la ti bak a nu nih inn i bia nih ruahmi vialte a um cang na hna hung dawi le tilawng cungah tlaih. Ka fa kal hlah, na ruak in na kir lai, zeihmanh san na tlai la lo ti. A hnu ah diary a ṭialmi cu kha lio ka nu nih a ka chimhmi le ka dawtmi vialte hna nih an chimmi kha a taktak cun minung sinak cun ka thinlung he hling chunh bak na ka chunh ko ee ti. Sihmanhsehlaw ka nu ka rak lehnak bia cu tutiang kai chir lo ti. Cu ka lehnak bia cu ka nu Pathian nih China pawl i a timhmi le nangmah le keimah ruahmi he ai khat rih lo. China caah Pathian nih a timhpiakmi theipar na van hmuh te tikah cun lunglawmhnak na khat te ko lai tiah a nu cu lehtak a kal. September thla ai thawh le 1950 kum li Mas thla phan ni zei thla zei ro ti lawng kan kal sat. Thawm man man lak lan nan tuak ta la maw? September kal le mat amai kum ma thla phan thlaruk cutal cu van ti tuak ko le a tung tung li chau hei ti rong ra. Kawlpa nih tia tu ci se kho bawipa sinah le do cawimi pa hen kal le yo tu ci tu si ma ကျွန်တော်တောင်းချီတယ်ဟဲဒီကျငါထောင်ပဲယူတယ်သူကကျွန်တော်ငါထောင်ပေးဆက်ရှိတယ်မလားအမစင်ထောင်ထားကကြွထောင်ငါလုံးကိုင်လားဒီကျထောင်ငါကလို့မဒီကျ Cun chimrel kan pon cu thong ra ka cawi thong nga lawng ka lak atu thong nga ka bat ka lo ma ti thong nga caw ho Thlaruk a va ro a va phan cu a phak ni diary ṭial mi te cu nin hi ti ka dawt bik mi zalong tak i ka umnak hmun in ka chuah i ho ka min zong theih bal lo ka zawn zong ruah awk pakhat hmanh an ka theih lonak ka tihal ka rawlṭam kong zong ah an zeihmanh poi lonak i an ka hmuh poah ah ramdang mi ti thah ka duhnak hmun ka lamh ni cu si ati cucu hngal bu te cun China ram ah ka lut ti Sekhan hmete on tawinak in inn te ai hlan sekhen hmete on Mandarin holh a cawng a lu ai kong a hmul ai kong a khomul ai meh dih China thil te ai hruk Mandarin holh a cawn hlan chung a thiam hlan chung a cawn lio vialte kha holh let ai lak le lam ah phungchim dothlengtu dodaltu a tuahnak zong nih an rem lo siangpahrang te phoi zong nih an rem lo ramdang mi si an rem lo le a inn hlannak kha meithal voi tampi in kah an khen deng lamang hi inn hin cun kai ṭhial hau cang ti a tuaktan cuahmah lio ah a inn cu chiampat nan ruai a thil pakhat hmanh lak awk um lo a pumpuluk lawng bak China ram ah mah lawng um cu lio i China dynasty an timi chung te i mu an dihlak a rak huap lo i China pennak tang i a ummi hi million 300 an si i kum 200 a raumi lio ah million 300 zum lo tu Communist Party uknak tang i a ummi zum lo tu million 300 hmai ah zumtu pakhat te cu England ram in a rami James Hudson Taylor Protestant kanmah Protestant pawl zumtu pakhat te cu cuka cun a rak dir mi kha si. Zeihmanh ngei ti lo England ah kir. England ah kir i a sawm khawh hmasat cem bik mi hna cu The Taylors family le sibawi a kai lio i a tuanṭi hawi pawl kha hna le cu hna vialte cu a sawm hna tikah Pathian nih a hmurka hman le minung 22 nih an zulh le an kal ṭhan. Minung 22 nih an zulh i an kal ṭhan i zeidah an ser ti cun CIM China Inland Mission timi an ser i China Inland Mission hmang in 1990 1860 ah khan opium ral tuknak voi hnih a dih. China hi Hudson Taylor te hna pawl nih Pathian thawngṭha le hi bantuk zohkhenhnak bu hi hi lio ah hin serhram rak thok hna lah selaw an minung i mino i zakhat ah 60 in 70 cu bing in a thi ding lawng te an rak si ti hi tuanbia theitu nih an chim. Thlarau lawng in a khamh hna lo, taksa nunnak zong a petu hna Hudson Taylor cu England ram i a ummi pa te CI lei in cawnnak a ngeimi pakhat te kha si. Kan kan tial a dihlak kan chim ti lai lo zei si amah thongkhat zakua kum ngai i a thih ah hin a nupi Maria thlan pawng ah a ṭhu i China a thi ve a nupi Maria nangmah le keimah hi kan rak i ruah leng nakin Thiang Thlarau he kan rak i neih deuh. Kanmah nih kan neih si lo a rian kan ṭuan caan Thiang Thlarau hi kan pawng te um neih te a rak um. Kan ruah leng nakin Jesuh zong hi kanmah neih te a rak um deuh ee ti. Nangmah zong keimah he naih tuk i kan um lio caan hi atu si ve cang ti thih lai ah a nu ruak an nu ruak thlan ah a chimmi bia ka si. Sizung pasarih ai dirh. Sekhan pi ai mizaw a jipaw thopnak 37 ai dirh. Bing nih a suai i a thi dingmi minung i ser ṭhannak ding camp 101 an tuah ta. China cozah nih atu bak ah a ti hmat a piuhmi Khrihfa million 44 1950 kum thum i phanmi Hudson Taylor thawng in cu China ram ah cun tu hi million 44 Khrihfa an si cang. Dawtmi u le nau hna, tuchun caan ah naite ah kan mission director he Mawlin ah kan i tong hna. CEC Khrihfabu palei hnih in kuzale an ra cio. Mission lei tlaitu le pastor te kan ra ra kho lomi lamhlat bu khat hin kum 14 chung kum 15 chung ṭha ti kan dir cio hnu mission rian nan ṭuan report peu an pek an thlahmi thlah lomi pakhat kan um lo. An thlah cio kan thlah cio. Hika biakpipa nih mission a kan hruai lio ah amah zong Laitlang kan tlunter i a va zohmi hna chungin kannih biakinn he hruaitu he kan i lim. Dothlennak um hlah seh biakinn hmanh special kan sak piak hna la kan ti ruangah khan dothlennak a van chuah le atu kha an zaam dih caah zeihmanh tuah awk ṭha ti lo. Kanmah zong kan va tlung ve kan va zoh ve hna keimah kutai zong ka va phan. Mucu siang kan tuahmi zong nan thei dih thil nan kuatmi zong kan va phawt hna. Kha bantuk khan Khrihfabu kha an rak duh cio ko natein ahohmanh Laimi a ṭuan chok khomi kan um lo. Kan tuanbia hi. Zeicah ti si ahcun tampi thlah i tipil ingmi report tampi a uarmi kha kan rak si caah rak si. A petu hna nih a thlahtu hna nan thlahmi ruangah pumpak an soiselnak pakhat hmanh um lo. Zeicahtiah thinlung hngaltu Pathian si. Atu kan palhnak cawnter kan duhmi zong Pathian lila si i thil ṭha deuh tam ding tam deuh tuah khawhnak hnga ding i cawn caan timi hi a um cu. Israel mi hna Pathian miphun ka si cem kan si Bawipa ti an i hngalhnak in Pathian nih hawinak na tuar deuh dingmi le mah ca ṭuan deuh dingmi ah kan thimmi si ti pakhat in pahnihnak i an i thlennak hnga ding ah kum 4 tin ṭan pek hna ti si cu. Cu ve bantukin Laimi under training of kan si. Ho na pal kha na pal ti ai sawh chih ding kan si lo sihmanhsehlaw kan mit deiternak Bawipa nih a kan pek i UCCC nih kum fatin te thong 20 hrawng kan thawh peng. Tu kum hi cu thong 30 tling la tiah ka ruah. Na pekmi ni kum ah thong 30 kan hmu le thong 30 kan hman dih le thlarau tlau cu zat kan tlaih ti biakinn pakhat hmanh dir lo kha santlai lo ti kha kan mission director nih a chimmi kan upa vialte nih an ruah zungzalmi mah kha kha si. Cucaah cun tu ah hin kan kan ṭhu hna lai kan lai. Tuna i an van piahmi aa nih biakinn kan sak piakmi hna kha tangka kan ngei. Kanmah chat man i dollar 60,000 kan ngei tu mission rianṭuannak ah. Hi mission ca kan thawhmi cu a dang pakhat ah kan hman hna lo. Mission field le mission rianṭuannak bak kan hman la. Pathian pennak kauhnak le thlarau tlaumi kawlnak le an ṭhanchonak ding ca kan hman la. Holistic mission si. Cucaah mission expert a simi pawl paoh nih an kan timi cu nan ngeih zat hman dih i cuzat thlarau tlau kan tlaih ti kha si lo i khawn law nganpi nih ti mu ti kha si. A zipaw kan tuan peng ve lai. Kha inn kha tlakrawh in nganpi in kan in sakpiak hna lai mi center zongah Yakhan ram puluk vialte ca i hman ding in kan hna an duh lo. Zei ruangah? Pakhatnak phungkin in duh lo. Pahnihnak khang sual hna selaw sung tuk rih. Inn ṭha tuk kan sak si ahcun phungki nih taza an kan cuai le atu i dothlennak um hlan man an ṭhawl lengmang hna. Kan hnulei ah LCC nih an thlahmi Makuai tan ah Inn kan cawkpiak, ting 40 inn kan cawkpiak. Siama nu kan chiah. An phungki le khuabawi pawl nih tuai le an ṭhawl. Umnak ngei ti lo, hohmanh kal khawh kan si ti lo le si ahcun inn kan zuar ṭhan le khuadang inn mucu saknak ah kan hman ṭhan. Cucaah kan chim duhmi cu zeidah a si? Kan i tinhmi cu zeidah a si? Dawtmi u le nau hna, nihin ni chun caan ah Hassan Chaila nih minung pumpak kha va kal pe tiah kan hnek bal hna lo ti. Zeicahtiah Pathian Thiang Thlarau nih a ṭuan ahcun amah tein a chimmi cu hna thinlung chungin a chuakmi tangka hi a har caan ah ai phuang zungzal i a dong bal lomi tumcop Pathian kan ngei ti ka zumh caah a si tiah. Ni ni chun caan na ngeih ciami na tangka ruat khan ṭial bak hlah. Na ngeih rih lomi kha Bawipa ram ca si cun hihi kai zuam lai tiah ṭial. Na pek khawh lo tikah Bawipa zei ruang dah ka pek khawh lo, Bawipa zei ruang dah, zeidah ka chambau mi si tiah thlacam te. Dantatnak na cung a tlung hrimhrim lai lo, a let thluachuah tlung te lai. Ka cham kho la lo, ka pe la lo ti na ruah si ahcun na cham kho lo pinah na pe kho lo pinah lungretheihnak na khat la. Ka kha lungthin ah um cangmi si. Hiti ka chim ruangah tampi nan ṭial la ti zong ka zum fawn lo, tlawmte nan ṭial la ti zong ka zum fawn lo. Sihmanhsehlaw kan nih kan Khrihfabu hi ka duh bikmi kan timhpiak bik hna cu to the youth, young people, I ask you and challenge you that I cannot do. Kan khua herh baumi cu nu le pa hruaitu kan i bawm. Kanmah level kan herhmi cu Bawipa thawng kan khawh dih. Kan tuah khawh lomi I challenge, I challenge you guys. Be a missionary to a known place. Mi an kal bal lonak ah kal u. Get married if possible. Nupi ṭhi va ngei u, cun kal u. At least kum hnih commitment tuah u. Kan in fund hna la. Africa zong kal ko u, Nepal zong kal ko u, India zong kal ko u. Nan duh sel bo ra ba ta Kawlram an chah biknak Laimi zong nan phak bal lonak kan va kal u. Kan in fund hna lai. CEC zong nih kan fund lai, kan chat zong nih kan in fund hna lai. Kum khat ah thla hnih nan hong tlung lai. Chat palei nih nan kan tlawn lai. Nan rianṭuannak nan chim lai. Hmunhma nan sak khawh ding, nan ṭuan khawh ding si ahcun nan kir ah inn saknak kan in pek hna lai. Holh cawnnak kan in bawmh hna lai. Sizung kan in pek hna lai. Hi kai rianṭuantu lawyer an si lai, accountant an si lai, a tangka lei in zeitin dah an ṭhan lai, teacher an si lai, an ra lai din zulh hna lai. Carson siangbawipa le siangbawi nu le siangbawipa an ra. Siapeng pa zeizat na an zulh hna na theih ko lo maw? Khana nih Hakha an kan rat pi le dakaw an ṭhu le Dr. East te hna an rat cu sibawi Dr. Khup te hna an rat cu. England khuan Laica tuah piak tu ding ah dakaw Newland te hna an van rat le Laica an kan tuah piak le English alphabet hna an kan tuah piak ruang ah hin Asia vialte lakah Laimi nih Mirang holh kan chimmi tampi bik ti si cu tu hi. Ruang a ruang nan thei maw alphabet kan ngeih caah si cu. India pawl le bang ka cu kanapa hi ling kha a thiam pa ti ma ti lo ma India Mirang holh kho da thiam cem kan khu khen. One two two khen thiam lo cu India cu one two. A ruang cu kan nih Laimi pawl cu kanmah pawl cu zei ka chim hmanh ah kei cu zei holh hmanh pi thai mi ka si lo le. Pastor Danny Bawi Thian Hlun te hna pawl Mirang holh an holh mi khi an i daw tuk cu zei Laimi cu tluk i thiam fawi mi kan um. China an holh ahcun hi ka bak i chuak i ṭhang mi dah ti lo kanmah bantuk a rung ra mi pawl an Korea le bang cu kan hawinu cu presentation tuah le ka naunu tu chun na presentation tuah mi cu ṭha tuk ti hlam an ti rua lak ti ah na ngaihchia tuk ni hin cun na ṭap peng le zeihmanh chim kho lo an ti ni Amirang holh kha ṭap peng mi an rel cu. Anyway, kan Khrihfabu hi Pathian nih vawlei ah hin a pennak ram caah a kuatmi kan si i we are sent to send other people. Midang thlahtu ding kan ser le kan thlahmi hi thek i Erawari time vialte minung 79 zakhat ah 79 Khrihfa an si dih cang tiah World Mission Organization ah report an pek le Khrihfabu pakhat a dir lomi mission kan ngol cang lai e. A hmunnak hmun ah lo he inn he kan fim thiamnak mino vialte zong nan kal cio kan kal cio i kan ṭuan khawhnak ding mission kha Bawipa sinah kan hal lai. Cucaah cun thakhat ah zahnih zathum men lakah pek in mission rian ṭuan ngah ti lo. Kum khat ah thong 40 thong 50 in rian ṭuan kan hau. Cucu Bawipa sinah a ummi tangka lawng te dawh kan hal ko la cu kannih cu a ṭuantu kan si. UCCC hi kan fale hna hmang in a. a hmunmi mission field ah Pathian ram kauhtu bu ah Bawipa nih rak kan ser ko seh. Kan dihlak in kan cabawm te kha Bawipa zumhtlak a sinak bochan bu te kan ṭial lai. Nan ṭial pah te khan thla zong cam nan na ngeih cemmi phaisa ruat hlah, atu lio na ṭuanmi kha ruat hlah. Tu lio na ṭuanmi rian na ruai thongkul hna na ṭial ahcun na rian piu ahcun na pe kho la lo. Atu lio fangkha hmanh na ngeih lo i ṭial lo na um si ahcun hmai thla ahcun na inn in ṭhawl hna la umnak na ngei lai lo. Mah ta cun Bawipa ṭihzahnak le Bawipa zumhnak te khan rak ṭial cu kan khual pawl zong hi van tong van rat caan te van ṭial ve hna sulaw ṭha nan cabawm a ting lomi nan um ahcun nu le va nan si ahcun van i chawn ta u pahnih ṭial le rak let tuk rak kha cazin an hawm le. Na van i thim maw pa? Zan hi le 17 kha kan sa chung hna la. Bawlphen vialte kha nan inn nan lawi khawh khan vai check ulaw hmaizarh ah hringmi paoh kha van kirpi ṭhan cang hna u. Hika Khrihfabu hrimhrim nih kan in cawm kho ti hna lo ti tu nai tetnak hnulei vialte kha lawng dih ko la nan zoh ahcun maka homeless pawl zong kan biak nan in sok sasai lo le kanmah kan si ko cu fiang ko le.